rel, mah tein thlacam, mah tein Pathian kawl um loin mi i rit kha si. Mah nih hngalh mi zeihmanh um lo. A voi khat an nun tikah Pathian nih timi hna cu nan na pum ko, biaknak zong nan fel ngai ko, thawh thla zong nan cam ngai ko, thawhlawm zong nan pe ngai ko nain hi nan tuahmi hi mi nih fial chommi, mi nih forh chommi, mi nih an tuah ciomi kha nan tuah sawhmi si. Nan thinlung taktak keimah tlaihchan lam lo a si. Nan thinlung taktak keimah nih ka daw lo. Keimah min put in, keimah min ṭihzahnak in nan tuahmi thil pakhat hmanh um lo caah mi vialte nai bawm hna u. Cucaah cun nan tuahmi hi mizuang zong nan si caah tahchunhnak ah pum caan ah cun nan pum ko, pum lo caan ah khan nan taksa duhnak duh tawk in khua nan sa mi a si. Cun hi bantukin mah nih ruahnak in nun i Pathian bia nih zeitindah a kan cawnpiak, Thlarau nih zeitindah a kan hruai timi kha tuaktan lem lo i nun sawhsawh hi a daithlangmi nun a si. Paul nih cu cu bantuk minung cu taksa mi tiah a ti. Khrihfa cu an si ko nain, zumtu cu an si ko nain, Khrih khamhnak cu an co ko nain, an nunning kha taksa duhnak a nungmi an si ti kha Pergamos Khrihfabu nih Jesuh Khrih nih ralrinnak a pek hna cu si. I a van chimmi ah khan a dang tampi lak i bawmhnak in pakhat te lak duhmi cu Balaam cawnpiaknak cu Balak sin ah khan a va kal i Israel mi hna nih raithawinak sa kha ei i cuticun sualnak le khan tluk ve ding kha a cawnpiakmi hna cu si a ti. Joshua ca cu kan rel ah kan hmuh lai. Kha Balaam le Balak kha Balak cu nal profet a si i Pathian a dotu Baal profet a si i cu Baal profet hna nih an rianṭuannak kha tampi kan hngalh ka chim ti lai lo. Joshua cauk kan 12 kan van rel ṭhan si ahcun Joshua nih ram kha a lak lio ah khan a ti. Thitlawn thiammi profet hna na profet simi Balaam zong kha a thah chih ve tiah a ṭial. I chanrelnak cauk kan rel tikah Balaam kha Pathian profet ah ruahmi a si. A rianṭuanmi kha Pathian biaphun hna kha ka sinah a lang ve ko ti. Pathian cun a ka umpi caah Bawipa nih cun cun a ka chimh a ti nain Israel mi zong a cawnpiak ve ko hna. Israel mi zong nih khan profet ah an ruah. Asinain anih kha nal profet a rak sinak kha Balak cawnpiaknak in a rak zulmi a rak sinak kha a rak i thup. I Pathian nih bantuk te Bible ca a rel ve, thla a cam ve, thawngṭha a chim ve, a vak vai ve lengmang nain a chung in a ruahmi cu tuu phaw ei i tuu sa ei hmangmi kha an si ti kha Jesuh Khrih nih a rak kan cawnpiak a si. Cucun nihin ni ah chim duhmi cu kan lenglang in kan tuahsermi te pawl, kan lenglang in kan cawlcanghnak te hna hi mi nih hlasak aa zuam ngai, Bible carel aa zuam ngai, thlacam zong a herh bal lo, biakinn ai pum lengmang timi nih a kan hmuhnak a kan zohnak sawhsawh khin ai lungtlinpimi kan tampi tinak a si. Kha bantuk i lungtlinpimi kha Jesuh nih kan leng kha zoh ti lo i kan chunglei kha zoh cang caah khan kha vialte kha ngol hna law, kha vialte kaltak hna law, lungtak le lungthin tak tein rian na ṭuan lo si ahcun ka kaa chungin a chuakmi vainam nih kan kan chuah hna lai. Kan chim lengmang mi kha ralrinnak pe. Vel kan neih lio hna hin zaangfahnak kan pek lio hna hin nan sinah kum lio ah hin keimah le in ti lengmang a si. Pathian chim duhmi cu kan sining, kan nunning, kan ziaza nih kanmah nih i check ṭhan lengmang ding kha Pathian bia nih cun a kan cawnpiakmi a si. Cucaah nifatin te Bawipa ka sualnak ka ngaithiam ko, ka muh ka hngalh bu ka tuahmi sualnak, ka hngalh lo ka ka tuahmi sualnak, ka philh ciami sualnak, ka philh khawh lomi sualnak kha Bawipa ka ngaithiam ko tiah sual ngaihchih khan Bawipa hmai kun lengmang ti kha a kan cawnpiak. Cu nih a van langhtermi cu Genesis hleinan 19 chungah a men 37 nak chungah kan hmuhmi kha Lot te chungkhar nunnak kan hmuh. Cu zeidah cu Balaam cawnpiaknak i a chuakmi a phi a si. Lot cu Pathian nih Sodom le Gomorrah khua in na chuak lai i cuka na chuahnak cun na kal lai i tlang cung i tlakmi khuapi ah khin na va kai lai tiah Pathian nih Lot te chungkhar a chimh hna. Vancungmi pahnih nih an hruai hna i tlang cu an kai cuahmah lio ah khan an nu cu bulah ai a ruah ci te lung ai cang ti kha kan thei dih cang. Kha ka chim duhmi si lo. Cu tikah Lot nih a hmuhmi cu Bawipa tlang cung khua khin cun ka kai kho lai lo. Cucaah cun nelrawn khuate ah khin ka kalter ko tiah Pathian nih a sorry Pathian sinah Lot nih a hal tikah Pathian a timhpiakmi hna cu tlang cung i khuapi ah Bawipa nih hmunhma a timhpiak cangmi hna um nain Lot nih ai chimmi cu nelrawn i khuate va zuan ding kha ai hawng cu si. Bawipa nih caan khat ahcun minung nih kan duhnak, minung nih kan i hammi hi phun a kan duh tawn. Pathian a kan timhpiakmi cu harsatnak ram ah lung tuar bu tein Bawipa ram ca kal hna nih thluachuahnak hi kan hmai a kan chiahpiak ko nain cu Pathian. Pathian nih a kan timhpiakmi kha kan hlannak hi a har tuk ah kan ruah tawn i cu Pathian nih a kan hmuhsakmi lam kha a har tuk ah kan hmuh tikah minung nih kan zul kho tawn lo i cu chungah cun zeitindah kan um? Kanmah duhnak lam kan zul i kanmah nih kan harmi lam ah kan kan kal tawn. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Noah zong Pathian nih a timhpiakmi cu tlangcung khua ah kal ding a si nain amah nih ai thawkmi cu Nelrawn khuate ah khan kal ai timi cu si. Asinain cu Nelrawn khuate ah an va kal tikah khuachung hmanh ah lut ngam loin khualeng hauka khua an sa ti kha Genesis tang hlei chungah cun kan hmuhmi cu si. Pathian nih a timhpiakmi hna cu thluachuahnak khualian nganpi tlang cu khua khuasa dingin Lot te chungkhar kha timhtuah piak cang hna i vancungmi zong cu a hruaiter ko hna nain cu Pathian bia cu ngai lo tiin anmah duhthimnak in nelrawn khuate ah kal an ham tikah Bawipa nih a ṭha ko a ti hna. Lot le chungkhar cu an kal tikah cu nelrawn khuate ah cun khuachung in an lut ti lo i khuahau ka nu khua khua an sa ti kha Baibal ah kan Tuah kan unau hna Bawipa nih a timhpiakmi hna cu khuapi hmunpi ṭha tein a timhtuahpiak hna nain anmah duhthimnak cu khuate an kal i cu khuapi te chimnak khuate hmanh ah cun khuachung an lut ngam ti lo. An umnak cu khika a si lungkua khua an sa. Lungkua kan timi cu kan i bual peng holh lo bang cun siahelnak mu, hlangawnnak, sanghernak umnak ko a si cu lungkua cu. A tawinak cun khuachia umnak, saram umnak, Pathian nih minung umnak ding kha lungkua ser mi si cu. Sinain Noah, sorry, Lot nih cun Pathian bia ngai lo amah duh ai ham tikah lungkua chung ah lung ti lo lungkua chung khua a sak tikah zeidah kan hmuh? A fanu le pahnih nih amah an sual. Saram dang ti lo cu nu le pa, pa le fa sualnak hi a ṭihnung ngaingai mi si. A huat zong huat dingmi si. A um zong um bal lomi si. Lot le a fale hna cu lungkua nung tikah saram nun an cawn tikah cu saram nun in an nung i kha a me 32 ah kan van Genesis kan kan a fa upa nu nih fa a hrin i Moab miphun a hrin hna ti. A nau nu nih fa a hrin ve i Ammon miphun a hrin hna ti. Cu Moab miphun le Ammon miphun cu Baibal cu hlun tuanbia khan a rel tikah dantatnak le harsatnak a tong lengmang mi an si i nihin ni ah Baibal thiamsang pawl hna nih an chimmi cu cu Ammon miphun le Moab miphun an hrin mi hna hi Africa i Ethiopia te miphun hna khi minak miphun hna khi cu Lot le a fale nih saram hrin in an hrinmi hna lungkuat chung an hrinmi hna Ammon miphun le Moab miphun cu an si ti hi Bible thiamsang hna nih generation archaeology an tuahnak an kha nihin ni tiang Africa Ethiopia vawlei cung ah har cangmi zawtnak zong tam bikmi nihin ni ah an thawngpang kan theih ti Cucu zeidah an chuah ti ahcun Bawipa bia ning lo na khua a sami Lot te chungkhar an chuakmi si ti kha Bible cun a kan cawnpiak mi a si. Cucaah Balaam cawnpiaknak cu a ṭha ngaimi a lo nain lenglei aa dawh ngai nain chunglei mi a hawk a si caah khan khakha nan ralring lo ti. Cu cawnpiaknak chung cun nan kal a ti. Cu a sullam cu thawhlawm tam deuh kan pek hi kan i uap. Thawhlawm pek a ṭha maw a ṭha tuk hen ta. Sinain tam deuh kan kan pek thawhlawm a pe lomi hna hi kan nehsawh hna. Caan hmaan deuh kan van i pumh tikah caan hmaan deuh in Pathian lei kan van i zuam tikah ai zuam kho ve lomi, ai pum ve lomi, thawhlawm a pe setsai lomi khi zei rel lo kan hmang. Cucu Balaam cawnpiaknak a timi cu si. Cawnpiaknak ṭhalo ti. Kha lungthin na neihmi kha hlaw zokzok law, na hlawt zokzok lo si ahcun ka rak ra lai ka ka chung a chuakmi mei kai khangh sual lai timi cu si. Unau hna, nihin ah hin kan dirhmun hi zei dirhmun dah kan si ti hi i tuak ngai ah kan hau. Kanmah duhning kan kal maw? Bawipa duhning dah kar kan hlan? Pathian a kan timhpiakmi cu harsatnak tuar bu tein, ṭihnak phannak um lo tein nifatin te kha caan hmaan tein Pathian he kar hlan lengmang dingmi ka si. A caan caan a vur tiah tlik din duhsah te kal ṭhan lungthawh ko he tei lo tur kho ngaingai. Khrihfa upa cu a lung kan tling lo, pastor cu lung kan tling lo i pumh zong huam ti lo, thawhlawm zong pek ti lo. Kha bantuk pawl nunnak kha Bawipa nih a huam tuk mi cu si. Johan chungah thlarau le biatak Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in a biatu hna nih kan biak awk a si ti. Biatak a timi sin a si. Jesuh nih lam le nunnak biatak cu keimah ka si. Kan Pathian kan si ko seh. Cu caah Khrih nih a kan cawnpiak ning tein lamkaltu hna le profet hna nih an rak phuanmi kha nan foundation si seh law a ti. Nan rampi si seh law a killu Jesuh ah khan inn kha sa cio tu. Kan cawn. cawnpiaknak cu Khrih nih a kan cawnpiakmi lamkaltu hna le profet hna nih an rak phuanmi hi Baibal Cathiang taktak hin kan nun ding le kan cawnpiak ding hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu si. U le nau hna, biatak ti tikah khin maw thlen hripi zong chuak vial in lu lu tawn na i le silo maw heh te i ṭen kan ti lai cu kan lai le holh cun i ṭen tur khawn lam len heh te i hlawh khi biatak chuah a si lo. Thinlung tak tein ruahnak dihlak in thazaang dihlak in Bawipa sinah pum caan hna tein thlachiat um lo, thathawh um lo. Cu thlarau cu amah nih pek a si. Nizan le nihin na thaizing cu ai thleng bal lomi si. Pathian bia cu van le vawlei a rawh rawk lo dingmi si. Cucaah kan sining te, kan harsat bu te zong in, kan zawtfah bu te zong in Pathian sinah khan caan hmaan tein i pumpeknak kha Bawipa nih duhmi cu si. Cucaah cun zeitindah kan ti? Kha cu cawnpiaknak kha Paul cang ka Nangmah cu ka nung te na min a thang lai lai ti cu. Ka nung te na min thang lai lai ti zeiti na rak thi diam ti. Vawlei miphun ah cun na rum ngai, vawlei miphun ah cun na ṭhawng ngai, vawlei miphun ah cun na fir ngai na tein zeitluk in dah na sifah kha nai hngal lo ti. Nangmah cu a nungmi si tiah na min a thang lai na tein na rak thi diam ma ti. Cucaah cun na neih rihmi na ṭhawnnak, na thazaang, na nunnak te kha a thih taktak hlan ah i hau ṭhan law na Pathian kha a lungtong ding ah i zuam ṭhan. Na Pathian he cun kaa hlah ṭhan. Cu lawng cun ka rak ra lai i ka reknak caan kha ka na hngal lai lo ti. Zeitindah ka rak lai caan cu ka na hngal lai lo ti. Mifir bantuk na sinah ka rak ra lai. Le Jesuh nih ka ti keimah ka rat lai nak ni cu ahohmanh nan hngal lo. Vancungmi zong nih hngal lo, keimah zong nih ka hngal lo. An hngal cu ka Pa lawng a si. Pathian lawng nih hngal ti. Asinain a ni le thla a caan kan hngalh lo zongah a ra lai ti kan hngalh ko cang caah kannih Jesuh Khrih nih a kan kamhmi cu vancung ah nan ca hmun ka va remh lai i cu khawh cun nan sinah ka rak ra lai ka rak lak hna lai ti bia kan kam cang. Cu ruang cun dawkaw hi ka thisa mitsur hang le changreu hi keimah philh lonak ah van hmang law nannih cu thihnak le nunnak kei khamh hna i ka taksa nan ca ka khui i ka thisen in nan sual kan ngaihthiamnak philh lonak caah khan mitsur hang le changreu hi rak hmang u law cun nan sinah ka ra ṭhan lai ti nan ka hngahnak caah khan ka ra ṭhan lai ti hmelchunhnak rak hmang ti cu. Ni le Bawipa zan kan hmanmi te hna hi sawhsawh si lo cu sullam nei tuah si cu. Bawipa zan kan kan hman cu hi Jesuh rat lai kan hngah lem tung lo i si lo maw ralring te kan um lem tung lo ahcun kan i chuah sual. Cu ka ratnak ca cun na hngal fawn lai lo mifir bantuk ka ra ko lai. Pathian bia hi aa palh kho lomi Pathian bia a si. Daithlang an um ding hi Pathian nih a duhmi cu si. Daithlang i um ding Bawipa nih a duhmi si. Moses hi number a ngan hlei thum chung kan hmuh tikah sorry number a ngan hlei nih a me hlei thum chung kan hmuh cu pa pathumnak a si lo ka ti. Moses hi vawlei cung mi vialte lak a lungnem bik mi si. Bible ca nih number ngan pathum kha si ko. Moses hi vawlei cung mi vialte lak a lung a nem bik mi si. Cu tluk in lung a nemmi, cu tluk in miṭha mi a simi Moses hmanh kha Israel mi ruangah thin a hang ko. Israel mi cuangah khan a lung a fak ko. Voi tampi hi ngaihchiatnak a tong ko. Cu tluk in vawlei cungah lung a nem cemmi Moses thaizing zan ah zeitin a ngan lei kum kong ah kan zoh ṭhan te lai. Cu Moses cu Pathian nih Izipt mi hna hruai dingah Pathian a timhtuah i Israel mi hna vialte kha Izipt ram chung ṭhuan a hui hna lioah khan zei ruang dah vawlei cung a lungnem bikmi Pathian nih a thimmi Moses kha Kanaan ram ah a duh lo kan ti si ahcun a daithlan ruang a si ti. Moses hi Nebo tlang a thi. Nebo tlang a thi. Zei ruang dah Moses cu Kanaan ram ah kammi Kanaan ram ah a luh lo? Joshua le Caleb lawng an luh kan ti si ahcun Moses zong hi Pathian a ṭih bakmi, Pathian nih lungnem bikmi tiah a timi, Pathian hmanh kha Pathian hmanh kha a cawnpiakmi Moses a si. Thisen ah Israel mi hna nih Pathian kha an mawhchiat hna bang tikah Pathian nih Moses sinah a biachimmi cu hi Israel mi hna hi an lung a khong tuk i an sual tuk i zeihmanh ka chim an ngei lo caah ka thah viar hna lai ti cu Pathian nih ka thah viar hna lai ti Moses nih khan zeitindah ti Pathian na si Izipt ram in na chuahpi ṭung hna i thisen le rawl ah na thah dih hna ahcun vawlei cung mi vialte nih an i thangchiat lai i a ti cu. Vawleicung mi vialte nih cu bantuk Pathian cu an i mawhchiat lai i a ti. Kha a sullam cu Izipt ram man cu pei na chuahpi cang hna cu na ngaihthiam cang hna cu zei ruang dah na thah len hna lai? Hi mi na na thah hna ding a si ahcun keimah tu ka nunnak khi nunnak chak chung kan huat ko tiah Moses nih Pathian a cawnpiak kan ti lai. hna maw? Na chuahpi cang tuk hna i bia na kamh cang tuk mi hna na thah ṭhan hna cun zeitindah a si khawh lai ti kha Pathian hmanh a cawnpiakmi Moses a si. Zei nawn dah Kanaan ram cu an pek A nunnak ah daithlang in rian a ṭuan awk a si. Pathian nih bia a kamhmi cu Israel mi hna an vuivai tuk ve tikah kan ti hal tuk cang an ti, ti lo in kan thi lai maw an ti. Moses cu Pathian nih bia a chimmi cu va kal law nangmah i lungpi um lai i cu lungpi cu bia va chim law na ṭhiam cu va tawng law cuka cun ti ka pek hna lai tiah a ti. Israel mi an vuivai tikah Moses nih cu Pathian mi cu a thei ko nain zeitindah Moses nih lungpi kha va tuah? Pathian bia ning in bia chim in sawh loin a ṭhiamṭhun a tuk a ti. Khakha Pathian bia kha zei rel lo kan ti lai cu daithlang pi in Moses nih tuk le sawh ai khat ko ti ma vun hna. Pathian nih a chim ding si ti loin lungpi cu a va tuk i ti cu a chuak ko an din ko riam an hmuh Pathian nih bia ti cu nang cu na daithlan ruangah ka bia kha daithlang lo in na kan ruangah nang cu Kanaan ram na phan lai lo i Nebo ram tlang na thi lai. Nebo tlang Kanaan ram cu cu ni Moses cu ka thi tiang a sullam cu Moses hi minung nem bik minung thiang bik Pathian nih a kawhmi sinain a daithlannak lo tawhmi Kanaan ram co lo pa a si. Lamkaltu ngan bang ah cun kan hmu ṭhan rih. Ananias le Safira tong ah kan hmu ṭhan rih. Zumtu vialte hna cu hmunkhat te an i pum, Bawi tapa an thangṭhat ṭi, an ngeihchiatmi vialte kha an zuar ṭi. Hmunkhat te an ei an ding ṭi hna, khua an sa an i lawm tuk. An i pum thla an cam, zei khua thei an thei lo. Mirum zong nih an rum nih an rak ra, sifak zong nih sifak nih an rak ra. Bawipa an thangṭhat ṭi hna, na lawm. Ananias le Safira nih cun Pathian hmaiah an neihmi kha an thuh i an rak rat tikah Peter nih a timi cu nan lo man cu mah vial lawng hi ma si mah vial taktak lawng hi ma nan zuar a ti i Ananias a thawhmi cu mah lawng bak in an zuarmi si ko a ti. Zeicahdah Thiang Thlarau Pathian kha nan hlen? A ti i cu le cang ta te in ka hlam ah a thu thi. Tlangval pawl nih ruah an va thim, thlanmual an va vui, an va vui an rak thil hlan an rak rak ta ve. Khan nan lawm cu mah kan lawm si tak ko nan pa nih chim mi a hmaan maw? A hmaan ko kha. Mah lawng lawng kha kan zum mi si ko. Kha zeiti si cun atu khi na pa a vuitu pawl inn ka rak an pai nangmah zong an vui ve lai ti. Amah zong cu a thu ve a thi colh. Zei ruangah? Daithlan ruang a si. Pathian bia zei rel lo ruang a si. Kan tuahmi hi kan ṭuanmi a hmaan ko rua tiah kanmah lei kap in kan rak ruah a si. Ananias le Sapphira thi an thihnak zong hi Thiang Thlarau Pathian an hlennak hi an daithlan ruang a si. Pathian bia kha tlamtling tein an i cinken lo ruang a si. Nihin ni ah thluachuah hmuh ding zat kan hmuh lonak le nihin ni ah a sunparnak co ding zat kan co lonak hi kan daithlan ruang ah thil tampi kan thlam ding ve men lai. Daithlang pin rian kan ṭuan ruangah thil hi kan tuah sual mi tampi um ve men lai. Thluachuah kan co hnga dingmi Bawipa nih a kan timhpiak cang komi, a kan chiahpiak ko cangmi khi kan co lomi hna a rak um ve kho men. Zei ruangah? Caan khat caan hnih kan daithlan ruangah. Caan khat caan hnih ah Bawipa lo bia lo dingin kanmah duh ning khua kan sak ruangah hin Bawipa nih a kan chiahpiak cangmi, Bawipa nih a kan khanpiak cangmi thluachuahnak lam kan zulh cuahmah lio ah kanmah duh in kan pial caan, kanmah duh in kan ṭhutdir caan ah hin Bawipa thluachuah kan co hnga ding kan co lo caan tampi lai ti hi zumtu pumpak kan nunnak ah thil tampi a kan con ding cu si. Cucaah cun Pathian bia kha kan theih hna a neimi pawl nih thei ko te. Thlarau hna nan nei cu thei ko, mit lam neimi pawl nih hmu ko te. Nehemiah cu thlarau nunnak le thlarau biatlang hna cu Khrih nih thlarau na kan pek cang i Efesa a ngan pa na mei thumnak ah nannih cu khamhmi nan si, Pathian fa nan si, van le vawlei ser hlan in Khrih chungah thimmi nan si chimchiahnak cu a Thiang Thlarau kha amah khan tuahpiak nan si cang ti kan Pathian tam si ko seh. Cu ca kan chung a nungmi Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter lo i cu Thiang Thlarau hmai cu a mi sualnak kha lo ding ca a bia in kilven a hau. Tuahsernak in zumhnak in tuahsernak in langhter a hau. Cu ca kan zumhnak hi kan tuahsernak kan langhter lai i kan lamtluan ah lam a kan hruaitu hi Pathian bia si lai i Thiang Thlarau nih cawnpiak ningin kan nunnak kan hman tikah Bawipa thluachuah hi tiah a hong tawn i Bawipa nih kan lamtluan hi a tlunter tawn i Bawipa nih innka kaupi a kan piak tawn. Caan zeimaw can ahcun kanmah duhning ta kan hna tawn i kanmah sining kha kan i zoh sual tawn i kan tlonlen tawn tikah Bawipa an hna tlak lo caan tampi. Kan i ralrin lo karlak ah harsatnak, ngaihchiatnak, zawtfahnak kan tong tawn. Khikhi Bawipa chimhhrinnak a si. Dantatnak si lo chimhhrinnak a si. A dawtmi fale hna cu ka cawnpiak peng hna i ka chimhhrin peng hna. Solomon hla a ngan pakhatnak a hme panganak te khi ka uar ngaimi cu na ning lo iang ka ngei a ti. Na ning lo iang ka ngei tiah nungak nu nih a sak hla phuahmi si. Khikhi Abisak nih a phuahmi hla si tiah an ti. E, cucah chan ah Abisak kong hi tlawmpal te chim zuk tlak nusal ṭha a sinak le Khrih nih a kan hmangmi mo kan sinak ah hin hihi Abisak le Solomon nunnak hi thil tampi a kan cawnpiakmi a si. Abisak cu Lebanon tlang cungah a ṭa le he khua a sami a si. Ṭa pasarih a nei ti Baibal tuanbia nih. Cu Abisak cu Lebanon tlang cungah khua a sami khua a ummi a si. A ṭa le cu tuukhal an si. Tucong nih an nehmi farfang khat te a si. Amah cu mi dawh mi pumrua ṭha a si ee a ti. David siangpahrang pa cu a thi dengmang cang caah David siangpahrang cu a kumkhua upa cang a thi dengmang cang caah khan a taksa luktu dingah amah kha thlopbultu dingah a tlangpi pawl nih Israel ram chungah na ukmi na kan ram chungah hin nu kan na kawlpiak lai i tiah an ti i a ram chungah an kawl tikah an hmuhmi cu Abisak cu Lebanon tlang chungah Abisak cu an va hmuh ee ti. Cu Abisak cu Baibal tuanbia na chim hna lai si lei thiam pah dawh a si. Ram lei ram lakah khua a sami si tikah vei ah si ai lei mu thingram hna lei in si lei pawl cu thiam dawh ngai si. Cu ruang cu David thlopbul tu ding ah an rak lak si. I Abisak cu David cu a thlopbul a zohkhenh asinain Baibal nih a timi cu an hngal thei lo ti nupi ah hmang lo tinak si. A zohkhenhtu a thlopbultu a zawt zohkhenhtu le a zawt thlopbultu sayama khat bantukin a zohkhenhtu a si. Amah cu midawh a si, mifim a si, pumrua ṭha a si, Pathian a theimi a si. Cu tikah David hi kum zeimawzat a thlopbul i David sinah kum zeimawzat um hnuah David siangpahrang pa cu a thi. Abisag cu ai daw tukmi Pathian a ṭihmi, a fel tukmi a si ruangah Solomon nih a duh tuk i nupi ding caah khan ṭhit ai tim. David siangpahrang pa a thih hnuah David siangpahrang nupi vialte cu Solomon nih nupi ah a cang dih hna. Zei ruangah a pa ro kha a cang caah a pa nupi vialte zong kha direct in Solomon nupi ah an cang dih. A sullam cu a pa ro kha co cang caah a chaw lo lawng si lo. Nupi zong kha co dih. Solomon nih nupi thongkhat an khinnak hi a pa nupi kha a lak lawng a si. Sinain Abisag cu a pa nih a theih hngal lo ruangah a pa nupi a si lo ruangah dai in nupi a lak kho lo i hi Abisag hi nupi ning a duh tuk ruangah khan a upa kha thahnak si kha. A upa nih khan ka ka nu ka naupa cu ka chimh piak law ka pa nih siangpahrang ah amah khe khenh ko cang caah khan kei cu zeihmanh covo ka nei ti lo i Abisag tal khi nupi ah ka pe ve seh tiah ka naupa Solomon cu ka chimh piak ko a ti. A nu nih cun a fapa Solomon cu a chimh tikah a thin a hung tuk i ka upa caah cun maw Abisag cu nupi cu cun a ka hal keimah nakin maw ka upa na dawt deuh a ti. A upa kha nihin ni thawk in a nung lai lo a ti. A upa kha Solomon a thahnak cu Abisag ruangah a si. Abisag a duh tuk tinak si Solomon nih. Hi Abisag cu a tlunter lo. Abisag nih ka zohkhenhmi David hi a thi ko cang caah kei cu tlang cu ka kai cang lai ti. Tukhal tlangval pa he kei cu ai ṭhi-um dingah biakamnak a nei cangmi kan si i kei cu tukhal tlangval pa he aa um dingmi ka si, hauh ciami ko ka si caah ka zohkhenhmi David siangpahrang pa a thi cang ko caah ka ram ah ka kirter ko u a ti i Solomon nih a duh lo i a hren. Solomon nih cun aa um i a nupi thong kha cu a hmuh hna. Khan khat hnu khan khat a lut i nai mah hi nupi si, amah hi upa si, amah hi rawl lei tlaitu si, amah hi tangka lei tlaitu si, amah hi fa lei zohkhenhtu si, amah hi cu bantuk ministry lei tlaitu si tikah a nupi kha a zohkhenh pi hna i a vahpi ai chawpi a nupi thong khat kha a zohter hna. An sining vialte kha hmuhsak dih hna. Abisag Keimah hi na ka vah si ahcun mah nupi vialte thongkhat hi nangmah nih nupi hna lai i nangmah hi nupi thongkhat ah a ngan bikmi na si lai. Maw ka nu te a va sunglawi taktak ti Solomon rumnak kan chimh hna kaw voikhat lawng a neimi man changvut rel sawm kua caw kha lawng te pakul caw ramdang tonmi pahra Sazuk le sakhi le nengpi le ar chim loin tuu lawng te men tuu zakhat voikhat rawl an eimi ah sui man kha kum khat ah cuai zakua sorry kg zakua cuai zaruk cuai zaruk sui cuai zaruk kum khat ah neihmi hi tuah ngun chim lo tangka dang chim ti lo lungvar chim lo a sui lo lo sui lo lo nihin ni ah Malaysia kum ko kum khat nan um khai tamat ko nan nei lo ni silo ma Nungak pawl tama zong nan nei lo hi Tlangval pawl zong tama zong kan nei lo hi ke zong kan nei ve lo hi. Solomon cu taman cu chim la tikal pakhat cu chim ta cu chim la a chuai to chuai zuk lo kum khat ah cu kum 40 siangpahrang a tuan tuak ka kum khat ah chia khon an pek mi ram pawl nih a khun an pek mi kum khat ah chuai zuk kum 40 cu ka lei lai a rum khawh ding cu. Cu vialte nupi hna cu fang na tlainak ah ka lai cu kha vialte nupi nupi thong khat kha nangmah nih nung ti hna lai nangmah nawl ngei bik na si lai. Abisak he thawh mi cu Solomon siangpahrang pa kei cu va ngei ding in ham ciami mo ka si tukhal tlangval pa he a um ding in ka kam a ngei cangmi kan si ka zohkhenh mi siangpahrang a thi cang ko caah ka tlunter ko ka ti. Amak tuk te. Atu ah hin Tuluk boss nih keimah he kan um la zei na tu la lo to kan na ta tu kan te sila kan nupi le zei zat ne na kan zam ta la lo ma Solomon cu Abisag cu bak la tu khal tlangval pa te tlang cu a chim ding in timhtuahnak nei cangmi kan si. Hi vialte nupi thong khat um zong ka duh lo kei cu hak mi mo ka si. Solomon a thin tuk i thlaruk a deng ṭhan. A lung a lai cang lai. Zeihmanh a tuah kho ti lo, a lung a rawk cang lai, a duh cang ko lai ti. Cu lawng an si lo. A duh cu a nupi lo lawng si ti lo in a neihchiah chawva vialte kha a muh a bank card kan ti lai cu pumnak cu lo. A motor vialte kan ti lai cu a inn lo vialte a sui a khonmi ngun a khonmi tangka a khonmi vialte kha a hmuhsak. Abisag, na ka van a si ahcun nupi thongkhat kha nu lawng si loin hi chawva vialte tawh zong hi nangmah nih na tlaih lai. A voikhatnak a lemsoinak cu nawlngeihnak in a lemsoi. A voihnihnak a lemsoinak cu vawleicung chaw lo in a lemsoi. Abisag nih thawhmi cu Solomon siangpahrang pa, kei cu ka kirter cang ko. Ka zohmi siangpahrang pa David a thi cang i kei cu tlang cungah ham ciami mo ka si. Tukhal kan pa te he a um dingmi kan si. Cucaah cun a ka hngak tuk lai ki kirter cang ko ti. Solomon siangpahrang pa thinhang tuk i thlaruk pa ka hleng. A lung a dong tuk cang lai. Zei khom a thla kho ti lai lo ti a ruah. Atu cu i nuam cang seh a ti. A ram tum ṭha ṭha a rangleng ṭhawng ṭhawng a lak lai. Rangleng kha zeizat a ti. Rangleng thong li a nei i ranglawngte thong 12 a nei ti cu a ṭhawngmi lawngte. Cu vialte cu a lak hna ṭam a ṭam ṭam ciammam hna i a pennak ram Solomon nih a penmi ram cu nitlang lo ram ti bak si cang. Solomon nih a penmi ram ah khan a vahpi cio amah a tlonlenpi khuadawh dawh le khua ṭha ṭha ram dawh ram ṭha ṭha vialte a vahpi dih. An rak don hna, an rak zohkhenh hna, an i lawm tuk. Kan siangpahrang pa lunglung ko seh, tin nak sa ko seh. An ang, an tlung a thawh ṭhanmi cu Abisag keimah hi na ka va si ahcun hi nupi thawkhat uk lawng si lo, ka neihmi chaw le va vialte hi nangmah nih tawh na tlaih lawng si lo, hi ram hi nangmah nih uk lai ti. Hi ram hi na duhnak zawn ko nangmah nih nai ram lai, nangmah nih uk lai na kan lai. Abisag nih a lung a thleng hlei lo. Solomon siangpahrang pa, kei cu kei cu ham ciami mo ka si ee, ham ciami mo ka si ee, tukhal tlangval pa nih khin a ka hngak tuk lai. Ka tlunter ko ti. Solomon siangpahrang pa lungdong tuk cang. Solomon siangpahrang nih a hmuhsakmi cu Satan a si. Vawlei bawmhsa duhnak a si. Zeimaw can ah cun Satan nih hin nawlngeihnak a kan hlen tawn i nangmah he tukum cing cu ko chak chin bak na sal le na duh ko na tang dih hna lai cu. Salo ma i thim lai kha tu kan tan keimah me ka thlau tu tan keimah ko pe cang kan khua hi si ko cang ni kanmah tikir nih kanmah sen nih kanmah nun alo nih kanmah sialam nih kan tuan caan zei kan lo si cu kan nupu khan in tuan cang cu nan lungfim cang maw salo ma nawl ngeih a hin Satan a kan cu Cu lawng si lo, nawlngeihnak kong hmanh si loin vawleicung chawlawva min hmuh khawhmi hnangamnak a daihnak kha a kan hlen tawn. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun nan hmuh khawhmi vawleicung chawlawva hna le vawlei thilri hna tlaihchan hna u, an lo cuahmah cang ti kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Abisek nih cun a lo tlau dingmi chawlawva sui ngun a rawk khomi nawlngeihnak a hmun lomi vawleicung thilri vialte hna nak cha cun Khi tlang cung i Lebanon tlang cungah an rak i ham cangmi a thiangmi tlangval pakhat cu Solomon ruah thei ti lo. Abisag cu cun ai thawh i Jerusalem kulh i siangpahrang kulhpi chung cun Abisag cu tuk Lebanon tlang cungah kai ding ai thawh. Na mitthlam he cuanter law hi Kuala Lumpur khuapi khin KLCC innpi khin ai thawh riangmang ampang tlang te khin Lebanon Lebanon tlang tu khal umnak tlang te te ko cu ka cun kal ding ai thawk. Ai lawm tuk i a hna cang. Ka tlangval pai ka na tong cang lai. Abraham tu pa tlangval pai ka na tong cang lai. Kan i lawm cang lai a ti. A tlangval pa cu a lung rak cang. Ziah David siangpahrang a thihnak hi thlaruk si cang a tlung bal lo. Kum khat bak si tlung bak lo. Kum khat a cheu si thlalei a tlung bal lo. Aw, ka nupi ka ham cangmi aa biasak hi tisa ko ko cang lai hi ta. Asinain Solomon nih nupi a tlaih cang ko lai hi. Solomon nih nupi ah a tuah cang ko lai hi. Lungrawk ngai khin, ngaihchia ngai khin Lebanon tlang cung cun a rak ṭum ve. A rak ṭum ve tikah lampi ah an i tong. Lo hlat in an i zoh, ka tlangval pa si ko lo maw ti a si a theih. Ka nu ah si ko lo maw aa biasak a si a theih. An rak an rak nga thluahmah i an rak thi thluahmah i an rak thi thluahmah i an i ton lai ti a khen ve. A tlangval pa cu a dir ve. Ai tuah hmanh. Kum zeimawzat ai ṭhen cang i nungak tlangval ai daw tukmi ai duh tukmi van i ton i van i kui van i hnam ding khi si lo maw? Van i kui van i ton i van i hnam ding khi Ho poah khi ka si lo si lo maw? Kan nungak le zat kan na ton lo mana kan na phai ma ko. Lai lei lo hi lo bang i zat tan ni hong tu ni zat tan ni zan buk chuan nungak le kan ngai khawh ni kan kan nungak ka kuan ne zat ti thlau nya ko ha a kum kum a khua kuan ai then ni ai ham cia bang van na mu ko tung i van na zuan no i a nungak tu ka ka van ka van ka kula la kan ham la tiah a tlangval pa cu tut tiah dir khua a Ka nupi hi a thiang ti lo. Zeiruangah kum khat a cheu chung a tlun ti lo caah hin Solomon nih nupi a tuah cang lai. Mah ca cun a tuah honmi hi keimah sin ah rak rat si loin bia pakhat khat chimh ding maw a naih lai. Asiloah thil pakhat khat maw a rak ra mi si lai tiah a tlangval kha ka lungtlinnak a nei. A sullam cu ka nupi hi a thiang ti lai lo ti kha lungtlinnak a nei tikah Abisak nih cu tlangval pa ruahnak cu a theih tikah cu ram tlangval pa nih a thinlung cu a hmuh tikah tlangval pa nangmah mithmuh ahcun nak nang ning law iang ka ngei ko kan Pathian min thang si ko seh. Na ka zohnak hin a thiang lo na ka hmuh men lai, na ka zohnak hin a sual mi na ka rel men lai, titsa mi ah na ka rel men lai. Tlangval pa zeihmanh ka lung ka kup lo ka hnam ko. Ka thiang tuk hi kan Pathian min thang si ko seh. A thiannak kong kha a tlangval pa kha a Unau nihin ni ah Jesuh nih a kan don te lai cu. A kan hnamtu kan mopa Jesuh nih a kan don te lai cu. Zeitik ah kan tai kan nan ṭung lai lo a ti. Ralring te um lo ahcun vawlei cu pumsa duhnak in a nawl peng i cu alam neihnak le cu chaw le va sui le ngun le vawlei cu pumsa duhnak na kal peng ko ahcun zeitik ah kan tai kan nan ṭung lai lo le ka kaa chung a chuakmi mei kan khangh sual lai. Cucaah cun na thi taktak hlan ah khan na nun rih ko caah khan i hlau ṭhan law thazaang thar kha la ṭhan law keimah le kan hong fong law keimah le kha kan i pe tuah. Jesuh he kan i ton te tikah Jesuh nih khin i kui in a mi re i Jesuh a ka khamhtu Jesuh a ka dawtu tiah amah thangṭhat ding ah khin Jesuh nih kan kut tlaih in a lang men lai ko. Mah ka fapa hi cu ni cu thla khan ka rak hrin ṭhan cang vailam cu ka rak hrin ṭhan cang a si ko. Ka nunnak pek bak in ka thisen ka rak thlen cang si ko. Mah hnu ah khan voi zeizat dah zu a din, voi zeizat dah pa ai duh mu, voi zeizat dah hlawh a hlan. Jesuh nih a kan hman ti lai cu. Jesuh nih a kan hman ti lai cu. Balaam nih cun a hlan hna i raithawinak sa kha ei ṭhan lengmang dingin le nu le pa sualnak ah khan tluk ṭhan lengmang ding a timi cu nu le pa sualnak a timi cu hlawhhlang kha si ko, pumsa duhnak kha si ko. Cucu cawnpiaknak cu Khrihfa zumtu khamhnak a co cangmi hna taksa nun in ummi kan si. Kha vialte kha kawl cang hna. Tuzan caan ah hi thawngṭha theimi hna a luan ciami na nunnak he i check ṭhan law Bawipa duh lomi a si sual i zeimaw caan ah nangmah ruahnak in nangmah thinlung a chuakmi nangmah nih na ruahnak na kal tawnmi kha Bawipa na tlakmi si lo ti hi tuzan caan ah na hngalh ding a biapi cu si. Capo bantuk in ti tawnnak kha mi tampi nih khaini mawm le kuak zuk le sahdah mawm hi khamhnak ca dawn lo na kan ti ko cu teh laksawng lawng pei kan co lai lo cu hin nan ti ko kha tiah a kan timi an um tawn. Bia zong a ka halmi um tawn. A timi zong an tampi reng taktak. Aman kan ti hnga maw? Sahdah le khaini hmanh a phiatter kho lomi zumhnak cu dah ngai. Khamhnak tiang tiang vancung tiang tiang kaipi ding zuanpi ding ahcun cu zumhnak cu a tlak hnga maw? Tuak hmanh. Sahdah, kuva, kuak te ko si khuhnak, si lo maw? Ka hasannak, si lo maw? Harawhnak hmanh a kan phiatter kho lomi zumhnak nih cun ke a ha tukmi vancung khua tiang kha kan hruai kho lo. Hmawbi ah crusade ka tuah lio ah kan pa pakhat nih a timi cu kaa lungruai taktak mi si. Ah, keimah hi ti Satan ah ka rak bawm tuk. Satan hi nikhat ah thawhthumnak ka hmuh ti. Mah cu Pathian dawtnak ka theih ma kan Satan hi kai phiat i atu na chimmi cu ka lung ah cun um lem lo ti. Pathian dawtnak tawk cun kan taksa Pathian biakinn kan si cang caah thlarau biakinn kan si ah thurhnawmh lo ding ti ka rak ruat i ka rak phiat bak a ti. Atu ah thawngṭha na kan chimh le Jesuh cu a rak kan don te lai i kan mopa si tung le mah cucu apisak le a tlangval pa bantuk lunghlin ding i a kan dir tak dingmi cu ka ruah hi ka celh lo ti. Mah tikah cun kannih khan hmawm lomi Satan hmawm lomi khua ka zu lomi nih cun Jesuh cu kan kuh la le kan hnamh la le ka ti caah nan nih Satan hmawm pawl kuak zu pawl cun an hnam na chim la nan hnulei nan chim te la kha ka ti le a chia an tuk cu. Cu lo maw? Satan hmawm mi nan um maw? Kuak zu mi nan um maw? Kuva khan nan nan um maw? Jesuh he kan ton te tikah kan khuk lai kan hnam lai Jesuh na kan dawt tuk tiah zun hla kan sak lio. Nan kuva hawpi he nan sata hawpi he nan kuakbul hawpi he Jesuh van kuh ve tik cun nan ngam ne mam lai lo cu. Culo maw? Jesuh kut van tlaih ve tik cun nan ngam ne mam lai lo cu. Kha kanmah te na tuah ko cu kanmah te nak man nan iang ke me. Na ka zoh nak ai na thiang lo na ka hmu men lai. Ka thiang tuk na ko na lung tlangval pa aa biasak cu lunglawm tein Lebanon tlang cung in kai ka ṭhit Bible tong bia kan cawn. Cucu Solomon a min kha a ngan pa ta Nak man na iang ke ngai. Jesuh hmai ah hin te Bawipa na hmai ka Hau ciami mo ka si. Na nupi ding ka si. Kha ni thawk khan, cu na rak ka dawtnak thawk khan, na vel na zaangfahnak thawngin nihin ni ah nangmah ca ka lung ko, nangmah ca thla ka cam, nangmah ca thlarau tlau mi hna ca mitthli thlet ka thiam tawn. Voi zeizat ah thlarau tlau ca le mitthli tla pe. Voi zeizat ah ning pa na chak thla pum lomi hna le Pathian dawtnak a thei lomi hna caah khin thinlung kek in thla na cam piak hna. Na soimi hna maw tam deuh? Na mawhchiatmi hna maw tam deuh? Kan hei thawh hna le Satan nih a ci a zulhmi hna an si hei ti tiang hna kan capo ka tak kan chim khi aw. An nih te lo kan cawnpiak ko zong selo Satan nih kan ta ding a ci lo zulhmi hna an si ko khi. Kan kah hna lo cu. Kha bantuk kha Pathian nih a duhmi si lo. Zumtu mi hna kan nun kha bantuk kha kan hman ding si lo ti kha a cawnpiak. Caan caan ah Jesuh hi kan mopa a si, kan ton dingmi a si. Bawipa nih bia a kan kamh cang ko natein, thluachuah a kan chiah cang ko natein, kan va co tawn lomi, kan va hmu tawn lomi khi zei ruang dah ti si cun kan daithlan ruangah hin thil tampi ka ruang tawn pakhatnak ah. Bawipa bia cu kan theih ko nain cu a bia cu hmang loin kanmah ruangah kan hman i Bawipa bia zahzat kan ti lai cu ti. Kanmah ruahnak zahzat ti kan hman tikah thluachuahnak vawlei thluachuahnak zong in hmuh ding zat in kan hmuh lonak caan a tampi tawn. Kan sunghnak tampi tawn. A pahnihnak ah cun zeidah a si? Bawipa hmai ah zumhtlak loin kan um cang a si. Kanmah duh ning tlang hna i Pathian kha kaltak in kanmah tu hmai kan sa i Jesuh tu kan hmu kan zumhter i kanmah tu Mithiang Thlarau kan hmu i kan duh caan poah pum lai poah Thiang Thlarau kan kan uk i leng kan chuah lai poah Thiang Thlarau kan chiah tak tawn i cucu Bawipa duhmi si lo. Cu ruang cun thluachuahnak kan sung tawn. A donghnak bik ah cun Bawipa hmai ah zumh awk tlak te kan dir ve ko Hau ciami mo kan si. Kan i cu ralring te kan dingmi kan si. Jesuh zeitik ah rat lai kan hngal lo i a duh le chun ah, a duh le zan ah, a duh le nikhat ni ah, a duh le zarh ni ah zeitik caan ah rat lai kan hngal lo caah timhcia tein lunghrinnak um lo tein Jesuh kha a thangṭhat i ai tong i amah he ṭi timi kan si i hngal peng hna usih ti kha kan duhmi cu si. Atu ka van rel khan annih cu nupi ṭhitnak puai chungah khan puan rang kha an ei lai i ka fa ka pa Pathian hmaiah ka fale an si ka nupi le an si tiah ka chim hna lai ti kan Pathian hna an si ko seh. Bawipa nih lunghrinnak um lo tein ka nupi a si ka fa a si tiah chim ding ah kan nu nih chan cang tuah hna usih. Kan nu nih zoh tuah hna usih. Matthai ngan pakha a me 36 na zeitin a ti? Pathian hmai le minung hmai ah Pathian fa ka si cang tiah a chim ngammi hna paohpaoh cu kei zong nih ka Pa hmai ka zahpi ve hna lai ti. Timote cu pahnih ah an pahnih men pakhat ahcun kan huat ahcun amah zong a kan huat ve lai i kan kawl ahcun kan hmuh lai i kan hlawt cun amah zong a kan hlawt ve lai cu kan thim ahcun amah zong a kan thim ve lai tinak si cu. Kan dawt hlan in a rak kan dawt cang i maw kan thim hlan a rak kan thim cang cu. Van le vawlei ser hlan in chan hram thawk hlan in nannih cu Khrih chungah kan thim cangmi hna nan si ti. U le nau hna, tuzan caan ah Khrih chungah thim cangmi kan si i kannih cu Khrih chungah a nungmi a mo ding kan si cang caah Pathian hmaiah minung. minung hmai ah kan ka in kan phuan lai i kan nun cia zong Pathian fa kan sinak le zumtu kan sinak le vancung member kan sinak le Khrih innchungkhar kan sinak ah kan nun cia zong kan dong cang lai cu mi hmai ah. Culo maw Khrihfa ka si ti nan zah ding si lo cu. Culo maw zumtu ka si ti nan ningzah ding si lo. Mi tampi cu zumtu kan sinak kan ningzak. Zumlotu kan lak hna a si lo maw? Zudin hna kan duh ve tikah, kuva hna kan khai kan duh ve tikah, kuak hna zuk kan duh ve tikah, a zumlotu hna bantukin an tuah mi paoh va tuah ve ding ah khin si lo maw? Voi tampi cu kanmah duh thimnak nih a kan tawn. Cucaah nihin ni ah hin Pathian hmaiah ka mi tiah an ti ngammi paoh cu a ti sullam cu kan nunzia hi biapi i kan hmurka chuah zong a biapi i dawtnak lungthin te midang ca chiah mi bia ka chim zungzal ve. Pakhat le pakhat a pe ti kha si ko. Cucaah tuzaan caan ah caan ṭha kan neih lio te hin i mer law a ti kha na thi taktak lai kau ṭhan law cucu caan ṭha na neih lio te si ko. Bawipa nih vel ngeihnak zaangfahnak caan a kan pek lio te hin i pumh khawhnak caan ṭha kan pek lio ah hin thlacam khawhnak caan ṭha kan pek lio ah hin kan nunnak ah thil ṭha kan khanter lio ah hin i hlau ṭhan hna usih law zumhtlak tein Bawipa le kan hngak khotu kan si khawhnak kan dihlak ca Bawipa nih kan pek ko seh. Amen.